Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje baphulaphula ndiniphathele ke umba malunga neqela leKaizer Chiefs, apho ke Kaizer Chiefs kuvakala amarhe okubana ke isemveni komfana kweyidifenda wapha umfana wapha eBosnia. Lo mfana wapha eBosnia ke kuthiwa ke idifenda ke edlala kakuhle kakhulu phaa kwicala le-center back napha ebunxele ku-left back. Kuthiwa lo mfana uzidlala zoyi-two ke position, futhi ke kuthi udlala kakuhle kakhulu. Xa beyilanda ke le ndoda ke, ngokuyazi kwayo bathi le ndoda ke seyisukodlala phaa ii-qualifiers ke ze-UEFA. Le ndoda njengoba idlala phaa kwilizwe laseBosnia and Herzegovina, kuthe lo lizwe ke netim eyidlalelayo ke phaa umfana omdala. Futhi ke kuthiwa njengoba iKaizer Chiefs ke isemveni kulo mfana, ayiyo yodwa ke, zibalwe ke itim, kodwa lafika negama ke leMamelodi Sundowns. Kodwa ke kuthiwa ke elona qela ke lihamba phambili kufuneka lo mfana ke liqela leKaizer Chiefs, ngoba iKaizer Chiefs kuthiwa ibeke yacaca into ethi ke lo mfana iyamfuna kakhulu, ngoba ifuna ke ukulungisa phaa kwidefender, ingakumbi phaa kwi-center back. Futhi kaMakhosi ke afuna uyibeka igxini, sathi ke njengoba esayine uNjabulo Ngcobo, asayina le ndodana ke yakwa-Austin Dube, ngoku afuna ukwengeza ngale ndodana phaa eBosnia ebizwa ngokubana ke nguGeorge Kosic. Kuthiwa nguGeorge Kosic ke lo mfana. Kuthiwa njengoba iKaizer Chiefs ifuna ukwengeza idefender yesithathu, athi Amakhosi afuna ukwenza sure into yokubana ke udonga leKaizer Chiefs lokugqibela ke luqinele luqilimba, ngoba emveni kokubonakala into yokubana ke uEric Mathoho nendodana kaCardoso noko abaqhubi kakuhle kakhulu phaa kwelaa donga leKaizer Chiefs. Umbuzo uhleli uthi ke ingaba na kukuphela kwecombination kaMathoho kunye noCardoso na apha kuKaizer Chiefs, ngoba uzawuthi wathi ukujonga la madodana amabini, uNjabulo Ngcobo kunye nale ndodana ke yakwa-Austin Dube, bebedifenda kakuhle kakhulu phaa kuBafana Bafana. Futhi ke la madoda futhi ayabonakala into yokubana ayazana phaa ngasemva. Xa kunothathwa ke laa combination yalawa madoda ibekwe ke apha kuKaizer Chiefs, iKaizer Chiefs ingantle kakhulu phaa ngasemva. Ithi ke ngoyiKaizer Chiefs ifuna ke ngokwengeza ngalo mfana kwaphaa eBosnia. Lo mfana ke ubizwa ukubana nguGeorge Kose. Kuthi iKaizer Chiefs ke xa inoqinisa ngaye ingaba kugqityiwe. Kuthiwa ke ngokuloo nto ke ixhomeke phaa kuMakhosi uba ke ingaba wona azawuthini, ngoba kuthiwa ke ngawona wona ke ahamba phambili ekusayineni ke le player okanye ke le defender. Baphulaphule, ndifuna ke nani ke ningene nisho yokubana ke niva njani ke zindaba ke zeqela leKaizer Chiefs, apho ke Amakhosi ke afuna uqinisa idefender yawo. Nize ke ningakhohlwa ke usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.